بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лераме вежарий, хӀокху безачу мархин баттахь, марха багахь долуш волчунна шеца там болуш гӀиллакхаш ду. ТӀаккха и гӀиллакхаш цо лардича цунна ял йолуш, тӀаккха и элчан суннат ду. Цунна меле а хуьлуш, ял хуьлуш, Далла гергахь диканца бекхам а хуьлуш белхаш бовзуш. ТӀаккха Анасах дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, элчанах Дала ша къинхетам бахийтира, маьрша витира иза, цо элира цхьана дийнахь: «تسحروا فإن السحور بركة». Ӏуьйкъина хьалагӀоттуш хӀума кхаллаш, Ӏуьйкъина хьалагӀоттуш кхоллуш йолу хӀума, оцуьнгахь беркат хир ду шуна, элира. Имам Бухарис а, Муслима а дуьйцура хьадис. Иштта Микъдама, МаӀад кӀант Якрибах, элчанах Дала ша къинхетам бахийтира, маьрша витира иза, Дала элира цо: «عليكم بهذا السحور فإنه الغذاء المبارك». ТӀаккха гӀурлаш, Ӏуьйкъина хьалагӀоттуш хӀума кхаллаш, тӀаккха Ӏуьйкъина хьалагӀоттуш кхоллуш йолу яма, и кхача беркате кхача бу шуна, имам Насаис дуьйцу иза. Ткъа цунах долу беркат хӀун ду аьлча, багахь марха долуш волчунна дийнахь сарраца, ша йоккхуш йолу хан-замангахь цунах гӀо хуьлу цунна, тӀаккха цуьнан дегӀ иракарахӀотто цо, тӀаккха цуьнан дегӀ сема хуьлу цунна, и марха кхаба аьтто а бо цо цунна. ТӀаккха хаттар дечо хаттар дича, тӀаккха иза Ӏуьйкъина юуш йолу яам мел барам бу цунна аьлча, оцунна дукха йиъча а, кӀезиг йиъча а, цо хих цхьа къурд бича, тӀаккха иза кхачо хуьлуш ю. ТӀаккха иштта Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, элчанах Дала ша къинхетам бахийтира, маьрша витира, цо аьллера аьлла: «السحور بركة». Ӏуьйкъина гӀаьттина юуш йолу яма, и беркат ду шуна. «فلا تدعوه», Ӏад ма диталаш, тӀаккха и Ӏуьйкъина юуш йолу яма Ӏад ма йиталаш. «ولو أن يجرع أحدكم ماء», тӀаккха кхин шега хӀума ца кхаллахь, ца яалахь, хих къурд бан а, тӀаккха Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина и хӀума ца кхоллуш ма елаш. «فإن الله وملائكته يصلون على المتسحرين». ТӀаккха веза а, сийлахь а волу Дела баккъалла а ша къинхетам беш, гечдеш, реза хуьлуш ву шуна. Иштта цу Дала даздина хилла долу маликаш, оцу веза, сийлахь волчу Деле къинхетам бе, гечде, реза хила бохуш, Деле доьхуш бу шуна, хьанна Ӏуьйкъина хьала а гӀоттуш, марха кхобуш волуш ву, тӀаккха хьала а гӀоттуш яам юуш болчарна, уьш Деле боьхуш маликаш ду, тӀаккха Дала шен къинхетам беш, царна гечдеш, реза хуьлуш ву аьлла, имам Ахьмада дуьйцу иза, Дела реза хуьлда цунна. Ткъа Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина, тӀаккха и Ӏуьйкъе хан барам моццул бу аьлла хаттар кхолладелча, тӀаккха оцунна барам хӀун бу аьлча, буьйса юккъал тӀехъяьллачул тӀаьхьа Ӏуьйра ламазана, тӀаккха хан хиллалц, Ӏуьйра ламазана молла кхойкхуш волчо и молла кхайкхац. ТӀаккха Сабит кӀант Зайдах, Дела реза хуьлда цунна, цо элира: «تسحرنا مع الرسول صلى الله عليه وسلم». Элчанца цхьаьна Ӏуьйкъина хьалагӀоьттина хӀума кхаьллира шаьш. «ثم قمنا إلى الصلاة», цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламазе хӀиттира шаьш. «فقلت: كم ما كان بينهما؟ قال: 50 آية». ТӀаккха ша хаьттира, тӀаккха Дела, мел хан хир яра те оцу хӀума кхалларна а, Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина йолу, йиъна йолчу. Иштта оцу ламазна аьлча, 50 аят дешалла барам бацара аьлла, имам Бухарис а, Муслима а дуьйцура хьадис. Иштта Маймун кӀант Ӏамрах, Дела реза хуьлда цунна, цо элира: «كان أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم أعجل الناس إفطارا وأبطأهم سحورا». ТӀаккха элчана, тӀаккха Мухьаммад, Дала ша къинхетам бахийтира, маьрша витира иза, цуьнан асхьабаш бара хьуна, шаьш марха багахь долчу хенахь, мархин баттахь шаьш яам хӀума кхоллучу хенахь, сихо йора цара, суьйранна, тӀаккха марха доста хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, и марха хан хиллачул тӀаьхьа, сиха и марха дастара цара, иштта Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина юуш йолу хӀума тӀаьхьатеттина яара цара, Ӏуьйра ламазана молла кхайкхале хьалха иштта яара цара, имам Байхьакъис дуьйцура. Иштта хьан Ӏуьйранна хьалагӀаьттина, Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина делахь, сатосу хан хӀинца, ламаз хан хилла те я ца хилла те аьлла, хьан даг чохь шеко кхоллаелча, хӀун дан деза те къонахчо аьлча, оцунна билгало йоккху, тӀаккха элчана хьадисашкахь, тӀаккха веза а, сийлахь а волчу Делан дашца, цунна жоп ло Суратул-Бакъара, оцу чохь билгалдолу 187-чу аятехь, веза а, сийлахь а волчу Дала боху: أستعيذ بالله. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Иштта дӀа а уьш мала а мала, Ӏуьйкъина, хьалагӀоьттина, марха лоцуш бууш хилла болчу кхачанах моццул мел хан тӀекхаччалц, Ӏуьйра ламазан ханна тӀехӀоттац иза, тӀаккха бакъонца хилла долу садаржалла ду иза, тӀаккха иза бакъонца хилла долу садаржаллица Ӏуьйра ламазан хан хуьлу, иза тӀекхаччалц боху веза сийлахь волчу Дала. ТӀаккха цхьана къонахчо хаьттина хиллера Ӏаббас кӀант Ӏабдуллахьига: «إني أتسحر فإذا شككت أمسكت». Ша Ӏуьйкъина хьалахӀоттина хӀума кхолла ша, тӀаккха шеконца ша ваьлла делахь, сатесса те вайна, Ӏуьйра ламазан хан хилла те вайна, я хилла ю те аьлла, ша шеконца ма ваьллинехь, эццахь соцуш ша кхидӀа яам ца юуш аьлча, Ӏаббас кӀант Ӏабдуллахь цунна жоп делира аьлла: «كلما شككت حتى لا تشك». ТӀаккха хьо шеконца мел во, шеко йоцуш Ӏуьйра ламазан хан хилла аьлла хиллалц, оццул яа мегар ду хьуна аьлла, иза дуьйцу Абу Дауда, Дела реза хила цунна. Иштта, тӀаккха Абу Ӏабдуллахь дуьйцу, Дела реза цунна хуьлда: «إذا شك في الفجر يأكل حتى يستيقن طلوعه». ТӀаккха хьо Ӏуьйкъина хьалахӀоьттина хӀума кхоллуш хилча, марха лаца, шеконца чӀогӀа делахь, хӀинца сатасаза ду вайна, я хилла те, хилаза ду те бохуш эццахь хилча, билггал хьайна Ӏуьйра ламазан хан хилла аьлла хаалца, билггал хиллалц оццул яа мегар ду аьлла. ТӀаккха иза Ӏаббас кӀант Ӏабдуллахьа, тӀаккха ӀатӀаа, ал-АвзаӀия, Ахьмада церан мазхӀаб ду аьлла, делахь имам Нававис дуьйцу, Дела реза хила цунна: «اتفق أصحاب الشافعي على جواز الأكل للشك أو للشاك في طلوع الفجر». ТӀаккха берриге а Ӏилман дай, шен мазхӀабахь болчу цунна барт, церан барт тайра, тӀаккха муха тайна церан аьлча, Ӏуьйрин ламазан хан хиллалц, билггал хиллалц, тӀаккха тӀекхаччалц хилла те, ца хилла те бохуш шеконца волчунна билггал хаалц яам яа мегар ду аьлла билгалдоккху. Иштта марха кхобуш волчунна ша марха лацарехь долу суннат ду иза, тӀаккха Ӏуьйкъина хьалахӀоьттина хӀума кхаллара, цунах беркат хилара, тӀаккха дийна сарралца ахьа де доккхучу хенахь, ахь кхобуш долчу мархин цунах хьуна гӀо хилар, Далла гергахь мела хуьлуш, ял хуьлуш болх бу иза. ШолгӀа суннат хӀун ду аьлча, иза суьйранна малх дӀабуьзчул тӀаьхьа, и дӀабуьзий билггал баьллачул тӀаьхьа, тӀаккха ахь марха дастар. Иза суннат ду, тӀаккха СаӀд кӀант СахӀалах, Дела реза хила цунна, Элчанах Дала ша къинхетам бахьана маьрша дина, цо элира: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». ТӀаккха нах дикачу балхах дӀахедар бац, тӀаккха суьйранна малх дӀабуьзий билггал баьлла хиъчул тӀаьхьа цара марха, тӀаккха сиха дастарца уьш мел бу, дикачу балхах уьш дӀахедар бац, имам Бухарис, Муслима а дуьйцу иза. Иштта там болуш ду, ахь марха достучу хенахь и марха дастара ницкъ кхачахь хурманашца, иштта кхоллуш йолу хурма вуьтуьрнгахь кхалларца, тӀаккха нагахь санна и хурма хьайна кара ца яхь, хица дастарца. Анас дуьйцу, Дела реза хила цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Элча вара, Дала ша къинхетам бахьана маьрша витира иза, «يفطر على رطبات قبل أن يصلي», тӀаккха маьркӀажа ламазан хан хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха молла кхайкхинчул тӀаьхьа. И маьркӀажа ламазан хан ма хиллинехь, цо марха дастара цо хурманашца, «فإن لم يكن فعلى تمرات», тӀаккха и хурманаш меданаш ю, екъанаш ю, иштта ца хилча вукхаца. «فإن لم يكن حسا حسوات من ماء», иза уьш вуьш ца хилча, тӀаккха меданаш а, екъанаш а, хурманаш ца хилча, тӀаккха хих масех къурд бора цо. Абу Дауда а, Хьакима а дийцина хьадис ду хӀара, имам Тирмизис а. Иштта Ӏамир кӀант Сулайманах, Дела реза хила цунна, Элчанах Дала ша къинхетам бахьана маьрша витира иза, цо элира аьлла: «إذا كان أحدكم صائما», шух цхьаъ багахь марха деш валахь, «فليفطر على التمر», тӀаккха цо хурманца достийла и марха, «فإن لم يجد التمر فعلى الماء», нагахь санна и хурма кара ца яхь, яа яцахь, хи тӀехь достийла цо, «فإن الماء طهور», хи цӀена ду аьлла, имам Ахьмада а, Тирмизис а дуьйцура хьадис. Иштта марха лацарехь, Ӏуьйкъина хьалахӀоьттина, юха суьйранна дастарехь долчу суннатах Элчан некъах белхаш болуш, цу веза сийлахь волчу Дала дӀадуьйцург хезчух пайда эцаш дойла. والحمد لله رب العالمين.